Oh iya, itu ya. Bisa kelihatan dari sini, Pak, ya? Ya. Bisa kelihatan dari sini? Iya. Asnya itu ya? Iya. Itu kah di mana? Ini. Oh, di situ ya. Seng periksa akang dulu sebelumnya tadi, Pak? Ya? Seng periksa akang dulu tadi. Di dalam ini mau periksa. Oh, iya. Aduh. Mau rencana ini, tumpah pasir ya, Pak? Iya. Mau tumpah apa? Pasir lah, tarik tuh. Iya, supaya biar dia ringan ya. Iya. Oh, sini. Iya, iya, iya. Seng apa-apa. Iya. Cuma sana sini. Kenapa, Pak? Seng apa-apa, supaya beta buang. Ini mau ke Kabun Cengke kah, ke mana ini, Pak? Ke Kabun Cengke. Kabun Cengke. Pak, ini buat apa? Pasir ini? Iya. Pesanan rumah? Pesanan rumah. Itu dia itu ya, karena patah as roda tuh naik. As rodanya itu ya.